Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 27 tarík Disembor ar cónibar 4 tarík Januari 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire, Rohingya loi taalukot goróde hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Bangladecór sorkaror hotá mutabek, 65 házar hañsahasí Rohingya ókkol Bormattún Bangladecót aiccé 2023-or mazé. Lidar ókkolor hotá mutabek, AA ye Rohingya ókkolore mari féler ar zulum ottacari gorer. Teknafor mazé fulice dalal ókkolore dóri felaiyé ar Rohingya manúic zadde hítarare basai loiyé. Sri Lanka ar Human Rights Commission e modot gorí nofarer Rohingya ókkolore. Touhid Hussaine hoiyé dé Rohingyar mamalare USA, India ar China ye priority dibo 2025-or mazé. Hóboror kúlasa. Bangladecór sorkaror hotá mutabek, 65 házar hañsahasí Rohingya ókkol Bormattún Bangladecót aiccé 2023-or mazé. Bormar zulum ar ottacari bordac gorí nofariyóre nuwa aiccé dé Rohingya ókkol gona mutabek beci ói giyói. Zetará Kutahaitta kemfor mazé táikke Cox's Bazaror mazé goto 7 bosór lóti. Bangladecór sorkare hoiyé hítara noiya aiccé dé Rohingya ókkolore biometric data goijjé bóli. Hé data híba mutabek 84,700 manúic aiccé, ar family óiye dé 17,440 family. UN agency ye ekkán statement or mazé hoiyé Banner News or mazé. E hóborgán faa giyé dé ARFA media r torfóttun. Bormattún zulum ottacari ar genocide háiyore aiccé dé Rohingya refugee ókkole hítarar decór mazé wafes zaibálla sar. Ar hítarar zindigire kúlasa goijjé dé Bangladecór mazé hítarar zindigigán uggúa faikore hizara bútore rakíre zendilla, ehón hítarar zindigigán endilla bóli hoiyóre kúlasa goijjé. Buidbar din hítara beci dhoóñr uggúa mojlis goijjé Lambasia Camp 1 East Kutupalong kemfor mazé. Hítarar decót wafesire kúzibolla hítarar hók ar hefazotor sáte. Rohingyar neta ókkole sinta goijjé dé hítarar tokolifor hál óiye dé nizor decór mazé wafes zagan. Kintu Bormar mazé AA edde oinno dhái ókkolor dormiyanor mazé ducona duconi ar maramarir duara Bormat wafesi zagan beci zamela ói giyói. Homos hom 1 lak hañsahasí Rohingya ókkol házir óiye mojlis híbar mazé. International media ye report goijjé dé report or mutabek Rakhine state or mazé AA r bol beci ói giyói goto hom macor bútore. Ehón Rakhine state or mazé asé dé Rohingya ókkol beci hótarat asé ar górbari sára ói giyói. Report or mutabek kissú kissú hamor mazé Rohingyar dol ókkol mukabela gorér AA loiyóre. Yíanor duara uggúa advisor e yá bútore journalist ókkolore hoiyé dé 60 házarottú mare beci Rohingya ókkol Ukiya ar Teknafor mazé aiccé. AA ar military janta ókkolor hoijja ar fozzator duara. Rohingya koumor lidar ókkole yad goráiye kemfor mazé cánti ar hefazot raká refugee ókkolor zimmadari bóli hoi. Zubaire international community ar United Nation ottún sar hítarar safety, civil right and repatriation ore. Híbaye hoiyé Rohingya ókkol nizor decór mazé nize baze zaibogói zodi Bormar sorkare hítarar demand fura gorédde óile. Zubaire aró hoiyé dé Rohingya ókkol Bangladecór mazé hámica tákibolla aiccé dé no. Bangladecór sorkare Rohingya ókkolor zimmadarire roiye hítarare zaga dibolla, gór dibolla ar hána faní dibolla. Kanuni ham goréya ókkole ham goré Rohingya ókkolor hefazotilla. E hóborgán faa giyé dé Bangladesh News 2024.com or torfóttu. Roibar din fulice 800 zon manúic dóijje zetarare dalal ókkole Malaysia lizar doriyattún. Hér bútore becicca Rohingya. Aró fulice só zon dalal ó dóri faijje. Teknafor fulic station or officer in charge Muhammad Giyasuddine hoiyé dé dóri felaiyé dé dalal ókkol óiye dé Muhammad Rashed 25 bosór, Saleh Ahmod 37 bosór, híbar bái Nurul Kobir 27 bosór, Soyid Alom 24 bosór, ar Kamrul Islam alias Muhammad Shibun óiye dé 32 bosór. Dóri felaiyé dé manúic óiye dé 800 zon, hér bútore 81 zon Rohingya ar fañs zon Bangladeci. Hér bútore 18 zon morot fuain, 11 zon mela fuain ar 37 zon gura fuain. Muhammad Giyasuddinor hotá mutabek, uggúa fulicor dhái beraité giyé dé héçe Abdul Alim bóli hoiyóre uggúa manúcor góror mazé beraité giyé, ziyán óiye dé ze zagagán niki Basara Union Hill Teknafor mazé, hédin manúic hínore basai loiyé dé. Fulic ókkole aró dalal ókkolore dóri faribálla bóli hoiyóre duwa guli solaiyé. Aró uggúa case file goijjé fulic station or mazé e mamala yíanor uore. E hóborgán faa giyé dé Dhaka Tribune or torfóttu. Sri Lankar Human Rights Commission e ekkán letter leikké President Anura Kumara Dissanayake Rohingya ókkolore military camp or mazé goilto no de bóli hoi. Sri Lankar Navy ye 100 zon Rohingya ókkolore basai loi bade sorkare andesha goijjé dé human trafficking bóli hoi. Commission e diyan diye hé mamala híyanot The Human Rights Commission of Sri Lanka ye sinta ferecanire ezahar goijjé dé Rohingya ókkolore military camp or mazé goilto no de dé híyan hítarar halotore observe goríballa bóli hoi. President Anura Kumara ye ekkán formal letter ore faiye, ziyánor mazé hoiyé dé hé mamala híyanore saasita goríballa. E hóborgán faa giyé dé Dev Discourse ottún. Dhakar mazé foreign advisor Muhammad Touhid Hussaine bála ekkán eganoti laker tinnán dhoóñr dec loi. Ar dec ín óiye de US, India ar China. Aró beggúne miliyóre Rohingyar mamalaré hál gorágan main priority Bangladecólla 2025or mazé buli hoiyóre ezahar goijjé. Priority óiye de Rohingyar mamalaré hál gorá, priority óiye de tinnán dec loiyóre taalukot raká, ar priority óiye de sodori torki gorá buli hoiyóre reporter ókkolore ezahar goijjé. Añára ek dhilla gorí priority di tinnán dec loiyóre taalukot rakíbolla, ar añárar interest ó dhoilla bodhoilla óre asé. Aró híbaye hoiyé de dec híine yó beci interest gorér Bangladecór loiyóre taalukot rakíbolla. Foreign advisor e ezahar goijjé de Dhakar eganoti hé duniyai takot ola dec loiyóre beci himmot óibo e bosór furaite furaite. E hóborgán faa giyé de BBC News or torfóttun.